O sini oro school je library kwtal khaimani. Hwnkhe bo twi kalai hwnwi complain khalai, hwnkhe ang phaina phai tini. Hwnkhe kubuni nukha je oro twi kalaio, twi choromwi tongo ta. School o? School ni o je library kwtal o. Hwnkhe mo to tisa mani 2 mas rwngkha na? 2 mas bwswk twi kalaini kok kwrwi sat to. Bui ekta ekta sat to 15-20 bosor komi tongo. Hwnkhe mo to 3 mas bai twi kalai hai. Mane tabuk twi kalai tongo? Tabuk twi kalai tongo. Tabuk twi kalai tongo na? Hwnkhe omo buphuru theke chengjak kha borok le saijoma? Omo tangmani highest hwnkhe 3 mas. 3 mas. 3 mas rong hai. 3 mas ni bising bahai khe kaisa building no paimanai abo saijak? Emne mane paimani sabo. Paimani simi si 3 mas hai wngkha. Paimani simi 3 mas. Chengmani sokar hwnkhe emni 6-7 mas aptiri rok hai wngkha na. Mo bo jaga o kalaimani school? Mo khe Ramnai Thakur High School, Chorigram constituency khlai mo. Omo. Sab ta bahai khe swnam rijak kha, aborok kono rok chair ja naikha. Mo RD theke tender wngo. Hwnkhe bwsani 45 lakh de bwsani ni khwlama apra kisa. Bisi ana idea aswk phaima tongo, 45 lakh hai. Hwnkhe tabono school rogo habwi ja naikha. Tamo hai rok. School o tomo to im tala rijak do. Hwnkhe tala rijak phano janal de khugwi naikha. Kuku buino amtwi twi kalaijak nugo.